kirathi kiarite. Yes. No ina maundu no guo marathie makuhiriirie sikuku. Niguo. Na tithi guku ni muthenya munene. Na gutire kindu gia batata gwibanga anyway. Tondu siasa ri ono ngiuga we ndwendete siasa ri. Politics plays a lot. You know, politics shapes our lives. Yes. Na tia kuga tene tribal. No o andu ni mebanga oria siasa cio ciekaga atia. Oria cithiaga. Yes. Na rugongo rwa guku gwitu hari oria kurebangwo. Yes. Mwena uria ungi na ukuri uria marebanga. Absolutely. Otherwise mungiikara oguo ri. Mukuhopanirio mukiuga atiriri. Sisi mambo ya siasa tunachia. Ngai akuhea ugi ucio. Yes. Na tetina you know the big guns no maragi fanga ona muthamaki wa bururi atinda uga siasa ni kujipanga. Yes. Apparently kurigana ataramu aria marorete ri maruga kithurano gia 2027 will be heavily contested. Yes. And you koroke na heavily sought. And you do not even need to go far. Just go to Beere North. Orie kurahi nagatia. Yes. Iyo ni gukuonia what to expect. Yes. Come 2027. Okuguo tu kaundu wa muthende ni fire. Nyuto nake akauga no karinda no guthiururuka thibitari ndawa. Kamuri arwaru. Kamuri arwaru. Muri muthende mwe. Nimu kwenda muthende ko. Nake na batu akauga Mudhende ngita. Wewe Goliathi wewe soprano. Wewe Goliathi wewe soprano. Nitakuaibisha mimi. Sasa wewe uaibisha nani? Wewe soprano. Na pesa inaita kagira ndiwe? Iwega. Yes. To the tunes of hundreds of millions. No, it's crazy money for a constituency and a by-election for that matter. Yes. So it tells you 2027 siasa cia 2027 itigakorwo na athani twambire tukirikanira uguo hau ni twambire tukiguanira mambo ya huruma hakuna uthie mundu goka guthurira muoyo njira ya muoyo ni tumirithwo make kirikaniro uthie mundu kaiguirwo tha ati ndakoragwo ndekaga tukigarora mundu wira uria agutulute kana wira uria arutete akorwo akirigite-ini already na andu ni makianjitie gwibanga ni ateti gwĩcia motaiguaga wacigua 2027 gwĩcia maciarahukaga ithurano cia kinya igacoka igathianda cito cia kimera kiriagwo mukohoro no turiona hindi ya thiguku ri rugongo ordinary ri nĩ matatu iria ipuraga ruti ya kwanyu no hindi ya thiguku nĩ wonaga surprise PSVs ginya cia town service totore uri of course the key parties nĩ cikiũĩkaine. I will not go mentioning them agi matikĩgwĩ twa magai no na cio party icio ici nene cia maici nene ri ti andũ othe makonerwo mweke tigiti ningĩ kĩama ũrĩa gĩkĩnene na kĩna ngumo nene rĩ noguo contest ikoragwo igũrũ na noguo gũtuĩkaga rĩrĩ mwene kĩama kĩu nĩ amenyaga nũ areka nũ arenda. It has always been like that. Like Tinga Wood Lego, God rest his soul ri ndukanjĩra atĩ nĩ tigiti wa gavana wa Nairobi atĩ nĩ ũngĩa contest ruo kuna watu wanaambiangwa wewe ngoja wewe utatulia ehera muthoni kidogo ehera we ni kureherwo nyama harĩa uri ehera muthoni niki niko igua taraigua we nduraigua munene aruga ehere hau rĩkĩo ũthiĩ kiri andũ hau useless rĩu gwĩcia maciĩkuo nini rĩu Mike Mbuvi Sonko yes Sonko ararejistire kiama yake nyonire kiama yake ni arandikithirie kiama kuria kwa wabici ya registrar of political parties ena kiama riu Sonko ena kiama yake ikiretwo atia kiretwo ni National Economic Development Party NEDEPU NEDEPA
Kena slogan. Akabatire marathondeka slogan. Na ciama ikoretwo cirĩ okuo. Rĩu kĩu nĩ Nendepa. Yes. No kaigwe nĩ Sonko nĩ kũroria maũndũ. Na kũnenehia. Yes. Otho nĩ kũigua kĩarũgamia gavana Nairobi. Nendepa ĩyo. Netese. Wega biũ. Yes. Ici ciama iria tũiguaga mũno nĩ ya ODM. UDA, the ruling party. Jubilee. Wiper. Kalonzo. Na Kenya atuĩkire kĩ? Na Kenya cenji atuĩkire PLP. Yes. Icio nĩ tũgĩciguaga. Ici ingĩ tũciguaga mũno kwagĩa ithurano. Kwagĩa ũndũ. Ta gĩkĩ kĩarĩ kĩa Mũite gĩtagwo Sabina. No gĩtũraga na Mũite. Ndigwĩciria. The last time I checked ndĩrona ta kĩarĩ na Wanjĩgĩ. Tondũ ũrĩa nĩ arũgamaga nakĩo na akahĩtũka Senator Ibure Maina kũrĩa Mathĩra. Kũu nĩ gwatongoragio nĩ Mary Kevu. Iria aingĩrĩte na Thabina. Mary Kevu. Mary Kevu nĩ atũingĩrio ũtongoria-inĩ ya magĩtwo gĩa Thabina. Nĩ kũrĩ ciama ta PIK. Kia Mwau. PIK nĩyo yarĩ ya Mwau. Party of Independent Candidates of Kenya. Na ndĩreciria kĩrĩ okuo. Na rũri rwakĩo nĩ gakĩenge koetwo igũrũ. Kĩama kĩa ngenge. Kĩama kĩa wengenye. Na kũrĩ o gĩkĩ kĩa Agano. Agano nĩ kĩrĩkũ? Gĩa Gatũrũme. Kĩa Mwaũre. Arũgama president gĩthurano gĩthiru. Yes. Na gũtarĩ mũndũ kĩaingĩririe. Adiyo ndigwĩte. Including the party leader. Tondũ rũri rwakĩo nĩ gakoima. Kĩama kĩa Ngoima. Sikere okuo. Ciama. Weciona wa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ arĩ kĩama. Nĩ TSP. Well, he was heavily short-changed during the Jubilee. Tondũ GNU was almost bigger than Jubilee. But you see, ciama ici nene rĩ. Nacio nĩ ikinya handũ ikameria ciama nini. Nĩgetha maboma strong party. Na Njogoo kwĩ ndĩameririe NDP ya Raila. Rĩu nĩ wĩragwo ngoni kĩothi kĩu gĩaku nĩ ũkũhinga. Nĩ tũturanĩre mahinya. Tũthiĩ kũrĩa Njĩnũrũ. And that comes with casualties. Ũgakĩrĩrwo ondondo hiare mbea. Yes. Na nĩ ũthiagwo na ondondo ũcio kaonja hanini ũgacoka ũkerwo toka hapo. Enda huko. Lakini chama yangu mlikuwa toka hapo. Na chama yangu kwenda kaanzisha ingine. Subua nani akili hapa. Chama yangu silikuwa na wako wewe. Na utagogo. Kuna chama yako mtu amesimama nayo. Tondũ nguno yarĩ nginya na gavana. Gachagua. Yes, Derito wa Gachagua. He was a GNU governor. Na GNU kwĩndie Nyerere thirikari nene nginya Mwai wa Kĩbakĩ. I think it was a by-election. Yes. Mwai wa Kĩbakĩ akiuma State House agĩthiĩ Ohaya. Go campaign na Mũkanjũra. Candidate wa kĩama gĩake. Nĩ kwenyerio nĩ GNU. Akiwa sasa Kĩũnjũrĩ huyo ndio nani? Sasa huyo ni nani huyo? Anatishia nani? Wawe wacha hiyo bloody useless. Na ekerea. Wewe kiaso kuona kile kwa. Vipi sasa kuna chama yangu? Vipi nasimamia watu mpaka Nairobi? Vipi hata babu wawili wakitaka kitu binapatia? Sasa tuko na chama yetu. Na tuko na NDC. Tunafanya NDC. Na tunaandikisha papers. Tuko na papers wengi kabisa. Tunaandikisha watu ni wedagiro hapa. He is impeached. Yes. Wewe una waiti tu. Yes. Same boat. Sisi tuko na chama. Hebu ambia tu oli niko na chama kama nataka. Wewe tu oli. Mimi niko na chama. Shanti sana Songo. Chama no ODM. Na KANU. Life member. You are a political infant.
Chamakan. Wagonja tuone vile tasababisha watu. Vipi vitaingiza watu mpaka Murang'a? Waka badhioya, bado naingia ni chama yangu. Ane Sonko kwa karuragia. No, Sonko niwe kururia. Tuona jigua hedi ya campaign ni ale hewo okia geitha ni ara-ini yako. Yes. Oh, guo tu kaingira. Omure hirendege. No mune mbeca iria uka kurehe harambi na akwe ndosi. Okay, agemie. Alo muge Sonko uma kundu kuri. Auma kundu kuu. Bas. Na kuri andu mahetukire githemba kiri. O githemba kiu. Yes. Head Sonko ari akwe gukinyira Uhuru ki endorsement. Na kiagicoka agikwo. Kwera. Geshonoka. Ndio akuja makayuka abia. Neguya kiwa. Ena wathimu weru. Yama yake kia nedepa. And there will be more. No ciguka. Yes. Yama no kuri giki kia bathi. Kia bathi ni gakira itu. Giko kiaranitie maundu mothe na baru. Marangi. Yes. Na ni kuri Kenya National Congress. Kenya National Congress is which one? Kio gito kia wa Kenya tujipange niguo muoroto wakio. Na iko na Shafi. Kia ni kia wiki gia Shafi. Which one? KNC. Ria Peter Kennedy ni kiriko. Na wesimie kikiare kiriko. Tondu farmers ni oria. One anyakera. No, he left there. He is he since went to DCP. Yeah, I think he is in DCP. So who's his farmers party? For now, I don't know. Or it was just orphanated. The last time I checked, Nyakera was actually part of Onua DCP Nairobi. Yes, he is. Kwe kijama si gira party. Na Kenya moja. Na Kenya moja. Ni. Ona PNU ekere yokuo. PNU ekoragwo na former CS Munya. Yes. Nikio kiu kia uria. Peter Kennedy nikio kiu gia Shafi. Oh, nikio Kenya National Congress. Yes. Thank you Muthoni. Nikio tuna Westmake. Yes. Na Westmake. Na kure Mwangasa party. Wabebe gia Kabogo no gituire. Ogitawo tujibebe kana wabebe. Tujibebe. Kirio kuo. Niguo gitagwo kana kiu no gitongoria. Gitagwo tujibebe. Gia kuria. Gia kuria ni chama cha kazi. O chama cha kazi. Tondu Mudavadi ni acuririe giake mbaru-ini. Giake kiari ki? ANC. Did you go away? No, it was consumed by UDA. But Ford Kenya is still existing. Ford Kenya rio kuo. ANC ni mara kiganiririe mondo. Na ke muone horo ni arakigiririe bao-ini wega. Iwa cio membaru. Tondu kia Mathaka na Kenya nayo ni acenjirie. Gituika PLP. Yes. You know one of the first andu aria maingirire bunge na Kenya ambere umwe ni Sonko. Yes. In Makadara. Yeah, I think it was 2006 during the by-election. Yes. Ni Sonko aingirire na Kenya. Na gicoka magikira na hanini na Mathaka tondu gwatuikire ni aratapatapa muno. Ndarendia policies yake. Akiwa is bigger than the party. Riu nake na kiama giake. Yes. Songo. Ena nedepa. Birikana nedepa. Mundu kama na usimama. Uje mnione. Niko na chama yangu. Waza Nairobi nteteza. Labda sipige mtoto wangu. Murazi nipigia mtoto na niko na chama. Ishi mwel. The best. Ni aigirira kabathi gake kahota okuria. It's a free democracy by the book. Yes. Rira ijaja na 49. Aya. Ririkana kuhura